Señor, Padre Todopoderoso, tú que tanto me has dado, te doy gracias por haberme dado a mis hijos. Es una alegría para mí, y las preocupaciones, temores y fatigas que me cuestan, las acepto con serenidad. Oh Dios, Padre de la humanidad, que me has bendecido con estos hijos míos, me los has encomendado para guiarlos a ti y prepararlos para la vida eterna. Ayúdame con tu gracia celestial para que pueda cumplir con este deber según tu voluntad. Enséñame qué dar y qué retener, cuándo reprender y cuándo abstenerse. Hazme suave, pero firme, considerado y atento. Y líbrame igualmente de la debilidad de la indulgencia y del exceso de severidad. Concede, Señor, que tanto con la palabra como con el ejemplo, pueda tener cuidado de guiarlos por los caminos de la sabiduría y de la verdadera piedad, de modo que al final pueda con ellos ser admitido en las inefables alegrías de nuestro verdadero hogar en el cielo. Oh Padre Celestial, encomiendo a mis hijos a tu cuidado. Sé tú su Dios y Padre, y suple misericordiosamente lo que me falta por debilidad o negligencia. Fortalécelos para superar las corrupciones del mundo, ya sea desde adentro o desde afuera, y líbralos de los lazos secretos del enemigo. Y si han caído en un vicio, Señor, una mala conducta, desgracia, malas amistades, regrésalos a ti, a caminos rectos y seguros, Señor. Derrama tu gracia en sus corazones, fortalece y multiplica en ellos los dones de tu Santo Espíritu, para que cada día crezcan en la gracia y en el conocimiento de nuestro Señor Jesucristo, que puedan servirte fielmente y así llegar a regocijarse en tu presencia en el más allá. Padre Celestial, ponemos a nuestros hijos en tus manos, bajo tu constante protección. Te pedimos que los guardes y los protejas de toda clase de mal. Envía a tus ángeles protectores para que su pie no tropiece. Que tu fuerza, Señor, los levante en todo tiempo y ante toda circunstancia. Tu Espíritu Santo los guía a su destino. En el nombre de Jesús, rompemos toda atadura, maldición generacional y toda palabra negativa dicha sobre ellos. Que por tu gracia sepan enfrentar con sabiduría toda situación que les toque vivir. Dios Padre, que mis hijos te conozcan a ti, el único Dios verdadero, que tu Espíritu Santo les ayude a crecer en fe, esperanza y amor, para que puedan conocer la paz, la verdad y la bondad. Que sus oídos escuchen tu voz, Señor, que sus ojos vean tu presencia en todas las cosas, que sus labios proclamen tu palabra, que sus corazones sean tu morada, que sus manos, Señor, hagan obras de caridad, que sus pies anden en el camino de Jesucristo. Y a ti, Madre Santa, bajo tu amparo nos acogemos. Que tu manto nos cubra y nos guarde, nos proteja
y nos permita ver para siempre el rostro de tu amado Hijo. Cuando se dirijan al trabajo, donde el deber los llama, cuando pasen de una ocupación a otra, a cada movimiento que ejecuten, a cada paso que den y a cada nueva acción, Madre mía, socorre a mis hijos. Cuando en la noche se dispongan al descanso, a fin de continuar con nuevo fervor, al día siguiente su camino hacia la patria eterna, Madre mía, socorre a mis hijos. Que tu bendición, Madre mía, descienda sobre ellos, en el día, en la noche, en el consuelo, en la tristeza, en el trabajo, en el descanso, en la salud y en la enfermedad, en la vida y en la muerte. Y que esta no sea repentina, y por toda una eternidad, así sea. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén.